Bekkunore juju aro patturu turu. Te ecche video-bot mui hoda hom be Changma somajot agedi jekke nahi dej, hono dej sadin noi, hissu likit constitution manjor no elo, ain kanun no elak, sekke Changma somajot niyom hinguri elo, mane manje duj gurile hi hi sasti don. Te world-ot bego famous mane hoyekkan sasti age, mane dega jai ek daire joloi marinei jeda bade tangan, ek daire sil mela didi mare pelan, te aro ek daire sero hittettun gora loi banenei, hocchor loi banenei, sero hittettun tanine tani atteng sinine mare pelan. Aro ekkan dega jai jeda bade agun baje don. Te aro tar poredi dega jai je jeda bade mane habi pelan, mane jeda bade habon. Te aro ekkan dega jai mane jeda bade garan. Te Changma somajot iyanittun hon sattiyan elo siyen ami sorsa guribong. Mui boiyot purinei jiddur hobor peyong, jiddur peyong, siddur mui tomaloi sorsa gurim. Ekko sorsa guribonge Changma somajot ei mui sat prokar punishment, sasti mane peyong boiyot purinei. Te siyani ami ekkan ekkan guri sorsa guribong. Iyani mui hittey mane sorsa gorongor ecche discuss gorana karonan olode ami ikkunu bijok puri pellegoi. Changma somajot agedi somaj hinguri saledak, manjore hinguri sasti didak, siyan ami hobor no pei. Ei word-tun je degor, hoyekjone noyo suno bul, ei tinno word igun, igun noyo suno bul. Ei mane jabotiyo sobo word suna no jai bul, sotte mui tomar loi ecche discuss gurim. Ejo belok. Te bego patte do iyen agede, bego 5 nombor bo juribana, mane begottun sigon sastiyan. Juribana mane do bekkune hobor po, fine dena ba penalty. Te ikko manuj hokke penalty di pai, mane penalty hi age, mane tenga di pore, mane honokkan duj gurile tenga fine di pore. Te aro sere sere mane gorba hudume judi loli obar sande oi, honokkan harap ham gorande oi, tarattun mane rada huro ba sugor iye lon, fine lon, juribana. Te ekko mane Changma somajot dega jai, mane hono mile bo dilegi mok duri nejele sugor di pai, aro mane tenga di pai. Te huro donde, huro magonde siyan mane ikko dega no jai, suna no jai, hintu dega jai de 5 mutte sugor, 2 mutte sugor, 3 mutte, 10 mutte, 8 mutte, dussan sine se goronde. Te penalty hokke di pan? Penalty jekke ole di pande defamation. Manjore judi mije mije tui bodnam tangi doj, bodnam tangi doj, se manuchor bodnam oye lajar, te se manuccho hi magibode? Compensation, heti puron magibode. Ar tar bodnam oye dega jai, mane honokkan tare di puribo, tare mane penalty ijebe tare tenga di porede, sekke tenga di pai. Te aro fine hokke di pai? Unlawful act, jani hintu map guri pare, hintu mane siyani je ekka duj gocche de, durij, iye mile duri nejeyocche, bola juri, mile duri nejeyoj, siyot do tui mane fine di pebe, ar illegal, jiyani mane allow nei, illegal affairs, mane babisa, iye, sodocche sodocche, hudume hudume, mane honokkan iye thele ai, por pagolle iye, thele malen honokkan somman thele malen, siyot mane iyot tenga fine di pai, huro fine di pai, aro sugor fine di pai. Hintu mane dussani sigon ole malen enuju bana fine do jari jan, mer ter no han. Ikko ejede mane second iyebo. Second iyebo hi? Muchilika, mane hi honde bond agreement. Bond agreement hokke lon, mane jekke nahi forgivable, mane map gori parede duj ole oi. Ei siyanot mane negotiation tara tara milamili o ai, mane gammuro panchayadot mane ligi logai londe ai. Mane ecchettun duri mui idikke no gurim ar idikke no homar uri. Jekke nahi tui bond sign di pebe, e sekken honde iye muchilika, mane mui singuri peyonge boiyot. Te iye bond agreement defamation gorle di puribo. Manjore mije mije bodnam gocchoj. Sibe bele gammuro idu mane jene je nalis gocche oi. Te se gammuro tore daginei bekkune bojebak sekke do iye elak, iye talukdar, diban, karbari, sigune se dage adam mene. Tara mujungot jene je ei mane siyot mane bond agreement ai, ligile ai di pebe udi. Edikke no homai, no gurim ar, aro honokkan judi misbebohar goroj. Duri iye ikko morode hono milere hosto habeye, hosto diye mane mije mije mane misbebohar guribar se docche, aja guribar se, siyot o judi te iye gore udi oi, nalis gore udi oi, te siyot o mane bond agreement di puribo, mane mui ei milebore hissu no gurim, hissu no homar guri singuri mane iye di puribo udi ai. Te offense mane duj dan no gorleyo siyot o ligi loi di pore, mane ei dujchan ja gocche no guribo ar uri, mane ei bond agreement jibe duj gocche sibeyo de, Te se dosibo sodossogune tara mane iye lon, guarantee lon. Mane ibe ama manuj, ecchettun duri sikke no guribar, judi gore ami mane tar responsibility, jimmedari lobong guri hon. Second nombore iyan. Te tar pore ejede third punishment. Third punishment bandala. Ecche hille do mui sigunottun duri noyo sunong, noyo degong. Bandala mane public fete. Mane iyot hi guri paide, mane jibe nahi duj gocche, offender bo, dosi bo, jibe duj gocche, te hi guri paide, manjore bhat habi paide. Hare? Buro buri adamme unore. Adamme buro buri unore bhat habi pebo, aro panchayat gamoro member agon tarare mane era maje thik se bhat habi pebo de. E bandala tare fine don, punishment gocchon, siyan doi mane bek adammeun bhat hagele no obo. Tar mane hodok age na nei, siyano mane sa poribo, siyano agedi sedak. Te tin nombor punishment an olode bandala. Mane iye tin nombor an ai. Te sittun dangor, dangor punishment an ejede hoban aro marpit. Iyot marpit hokke goron? Mane duri, mane pidon de ai, pidon hintu mane sedok bej guri no pidon. Ekka ekko pidi pudai mane eri don ba mane honokkan sasti don. Duris iyet honokkan te duj gocche. Duris more ogoda hoye, jemba hoye, mije mije bodnam ucche, manjore bodnam tangedi, honokkan bangi pele degoi. Duri manjo jum het kitte borbat lagedi, ei siyot mane te jekke dak puribo, sekke hi hoide, victim-uttun pijor goron. Mane jibere nahi te dojeye, sibettun pijor goron, mane ei manuchchore hi gora jai. Te ta ugure depend gorede, mane marpit guribak, na aro sittume tare dangor punishment dibak. Siyen mane depend gore. Te mane physical punishment, iyot hi hi guribak, iye public punishment hoi, mane bej guri noi, hintu tara sasti don, sasti don, aro jare dojeye, se manuccho mane edare sasti dibar tar odhikar age. Hanot duri utboj gora baji dibo, ba dandangi rodot utte utte thege thana, ba iyet panit, pani noi, mane dandaracche podot tara sajura baji dibak, torture guribakke, harassment, dandaracche podot sajura baji dibak, ba gocche puri puri dumor di baji dibak, ba hogorat baj bani dinei dawa di pebo. Aro impossible task, jiyani mane easy noi, se hamani te guri pebo. Mane honokkan ham baji dibakke, hanot duri utboj gora baji dibak, honokkan ham baji dibak, mane siyen punishment donde ekkana mane harass goronne hintu bej guri no pidon, mane more song guri ba bej guri duk pai para guri song no pidon. Iyan mane ser nomboran marpit, iyan do hodan bekkune bujon, marana pidana marpit siyan bekkune bujon. Tar pore de pas nomboran. Iyan do tumi sunyo na no suno, mui do jonomot noi sunong, mane pejor dar gurinei ba boi purinei te hobor peyonge. Mane iyan hamoladi ujonde lamunni gorana. Te iyot mane hi hoide, ikko victims duris ekjone more pitte ba honokkan mane duj gocche. Se jibe mer heye sibe aro tar poredi sibe no ole onyo ikko mile. Tare hi gora baji dibak, sibere mada sire pore gada baji dibak. Mane habor subor somotto ai, jekke tattun tep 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 pani poribo, sekke hi guribak? Bije dress-an loi mane milebo ba jibe duj gocche, jare mane te ye harap ham gocche ai, mane duk de, ja ugure te dos gocche, sibe ole thege thebo, ar no ole mile ekko thege thebo. Se manuccho hi guribo? Ei milebo thengondi pani tep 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 ta hiyet poribo, indi mane sat bar ujolamoni guri pebo, indi ujolamoni guri pebo. Te indi ujolamoni gotte siyet drain-o sere jeinei oma guri te mane dagi pebo de ai, ta mare te dagi pebo. Te ekkan ajibar hoda, duri e horola morola baj habor subor loi gadile do goda hajorani sibe siriyet hiyet bekkanit puribo. Te aro mile judi maj habor oye tar, se horolani hajorani do bekkani uri pebo. Mane agedi iyan sunyonge ai, mane judi bej harami oi duj dan noi, je milebor hena tai, hi guribak, hajor hajor iye loi, habor subor loi mada sire pore gadibak, ba maj habora oye mile dagini dagi, e indi drain-o serendi sat bar ujolamoni guri hebo. Te siyot mane ha mujunge, public-kuno mujunge, iyot public tebak, aro panchayat tebak, tara mujungot te siyani guri hebo. Te iye panchayatot jekke temmang mogoddima oi, sekkene do hono ana eje hono thik nei. Hintu iyot mane tare laj haban de ekkan. Agedi do mane Changmani mani dak penun bajile bele ayu home hi hi guri mane iye goron de ai, is goron dak agedi. Te sindi penuno toledi ja baji di dak, ekjono drain-o seredi ja baji debak. Ejo do hon Changmani. Drain-o seredi gele bele ayu badi oi. Ojolo no aron siyen ejo hon. Te ikkunu ejede 5 nombor iyegan je jai, ejede 6 nombor iyegan. Ikkunu mane iyan ai. Jendra, highest punishment menan agede iyan. 7 nombor ekkan age, hintu siyan do lugi jeyegoi, ikkunu agede 6 nomboran, jendra, highest punishment. Iyot hi guribak, judi hono jon duj gore, tumi dikko bul, sunyo bul, duj gurile hi guribak, panchayedo mujunge sulan tin pagala guri habi don. Mui iyot dikkong nije di soge, senguri sul habi dede. Ene jibe duj gocche, sibe sulan tin pagala guri habi dibak. Te habi dinedi tare mane sirebot ekko baj thobak, bor baj, jinok no jinok guri sirebot duri te bere pebo, ba siyan no oleyo hi guribo, dur, mane manjo gore gore, pode pode jiyebo. Pode pode mane te hob hebo, mui bele pholona, pholona dujchan gocchong, duj gocchong hette mer hangor guri manjore mane ho ho bere pebo, mane jol guri guri bere pebo de ai. Manje mane ta abaccho sunon para, tare ringi sandi para, tare iyot ton tangi dibak ba huro aja tangi dibak, da ek dagi mane jurke jurke abaj goron manjuni sandi. Te siyot judi manuccho berade berade hi guribak, onyo manuj lak peleyo tara mane sasti di paribak. Mane iyan dangor punishment noi Chakma panchayedot ikkunu mane sasti dina hi mane ek dagi ladi maron, sugoran, bari don, mane dosi pele male nai. Judi ei manuccho no hoi, mui pholona ei dujchan gocchong, manjore judi joar pari pari no hoi, te jiune nahi tare loi beradon doi. Bani bunai, siune tare mane pidi paribak guri permission age. Tara mane bole bole hoi baji di paribak, no hole pidibar tarar odhikar age. Siyan hi guribak mane sulan, mile ok, morot ok. Sulan agedi more didak, tin palak guri mane bor duj gurile, bor duj hon sanye, durit gorba gorbi lo mane honokkan mane illegal relation mane thele malen por pa ulle ole, baj guri sur gurile, deng gurile, bor duj gorle malen ei sattiyan don de ai. Serebo tin palak guri habi dibak, mane sulan tin palak guri habi didai, indi undi loi berandoi. Mane gotnat huro haja tange don. Ar se huro haja madat guri judi no berai de oi, tare maribatte mane ek dagi pune pune than. Igun mane mui Facebook-ottun loyong photo-gun, igun mane real incident ingille ingille. Sur gocche ekjone, ekjone por pa ulle siyenotte. Te tar poredi satti didai, bek satti mane adame adame berana oi pore porai hi guribakke panchayedo mujunge anibak. Gamro member mane mogodima dai, karbari elak, kisa elak, sekke talukdar diwan elak, tara mujungot anidak manuchun. Mane jibe Changma head decision guribo ba raja, tara mujungot anibak, tara mane decision lobak. Te decision lode siyot mere hana porediyo oi pare te mane fine di pebo, compensation di pebo. Duris hono milere te honokkan jobordosti gocche, honi? Duris rape gocche. Te agedi do jail hana no elo bul. Te mane tare map dibatte oleyo mane ekkan map guri parede duj ole. Tare hi guribak? Jibere nahi te dojeye, sibere mane compensation dibo, heti puron. Duris ekjono ghor ede aam bajidi. Te se mane ghorot hi hi puri jiye, se tengaun mane te di puribo. Te tar poredi oi pare aro bandala siyano tare punishment di paron. Bek last decision mer he ayo, mane buro buro manuchunore mane ta dagini dagi bhat habana. Aro oi pare tar porediyo honokkan tattun aro agreement lobak. Mane je dujchan gocche, se dujchan no guribo ar uri, sen mane agreement tattun lobak. Ar judi sen gorede oi, aro no guri gorede oi, salen ar tare bor guri sasti dibak. Oi pare social boycott o guri paron. Social boycott hon senne tallo mane hoda patta no hobak. Ete duk pele, suk pele, dugot sugot mane manuj Changma ta idu honodin no jebak, tallo hodayo no hobak, noyo milibak. Te aro baj judi iyore disrespect gore, panchayettune judi iye goro nai, duri honokkan punishment tare don, tara hoda no manede oi, e sekke tara social boycott guribak, declare guribak, ekke ekke guri. Iyan 6 nomboran. Te agedi mane suna jai, iye, mane jeda bade garana anai. Capital punishment, Ingrejidi hon, ba death penalty hoi paro. Te agedi mane suna jai manuj mane jeda bade garan, ikko do mane sidikke duji, dujo no goron, mane duj golleyo police o idu jan, police o idu aro thana idu mane janan do. Agedi jeda bade garedak, mare peledak siyan suna jai. Mane ikkunuttun duri 150 bojor age. Mui je sunyong, iye, mama hotte ai. Tar ikko bele hi ta mar molle oide bor bele dusto, dusdando mane ta mane bej sel sedai di ai. Sibere hi gocchon? jeda bade bele gariyonne. Ta gatto te huri peye, ar judi ta gatto no hurile, tare siyot habon, mane maribak, pidibak, baddo huri peye, ade tenge baninei jeda bade gariyon. Te ikkunu do mane siyan dega no jai, hintu oi pare agedi, jekkene mane constitution likit mane hissu rule no elak, oi pare jiun bor dujjando, siunore mane public-kun bekkune milinei mare peledak. Hokke mare pelebak sibere, mrittudan hokke dibak, heinous crime, mane inhumanity act. Judi hono manjore, milere, gurore, hono jonore sagol sugor habe para guji guji happe, sitrung katrang guri mane iye happe de dunne, mane huju bulle habe para indi undi hucche mane ui bereheme guri mare peleye. Ei sot tare oi pare, tare mrittudon di pare. Ikkun mane Indian Constitution-ot, mane ikkun IPC, CrPC jiyot agon, heinous crime judi oi de oi, bej guri mane inhumanity act guri judi mari pelacche oi, Indian Constitution ba CrPC, IPC siyot tare mane allow gore, mane mare pelebar sibere mrittudon phasi dibar. Te aro hon manuchchore tara mare pelan, jeda bade gari dak aide Changmauni, jibe nahi somajotte ikko bor iye duk guri, mane somajotte khatarnak age, somajotte se manuccho harap age, mujungedi jini honokkan bor dujjando guri pare, somajjotte sibere mrittudon di paron, mare pele paron. Te ar tar poredi habitual offender, mane sibe bar bar duj gore, ek polla noi, di polla noi, agreement dileyo, mer heleyo, ijjot peleyo, sul tin palok guri habi dileyo, nei, je ta man te gore. Mane ekkan hoda bo suna jai de, je huguro lej benga bele ajar somot porele uju noi. Ei sidikke dujjando manucchuno hi guri dak, ei agedi guri gat hure baji didak, gat hurinei hure siyot gocche puri do guli mari dak, nole siyot tare jeda bade gari dak. Singiri mane mui sunyong. Te ikkunu to dega jai, se rule-un do ikkunu nei. Aro se rule-un ikko theleyo hono, ikko gamburo member, karbari kisa, talukdar, dewan, sigun do nei ar, raja system nei ar. Ikkunu tara sekken punishment dibar tara hono authorize nei, tara odhikar nei. Ikkunu agede hi court aro police, tara idu jande ai. Mane court-e police-e je sasti dibak, dibak. E sidikke oyede mane sat babotte mane punishment Changmauno adamot didak. Te ikkunu ikko dega jai, hona mane mogoddima ole mane temmang ole mogoddima ole hona attend guri pare. Agedi mane ami je iskulot jedong sigon oktot, iskulot jade podo pajarat gammuro goran pore. Te siyot jekke bijor guribak mogoddima obak, sekkene to to mane gogori manuj siyot toban, te ami hi or na hi or siyot se, te ami guro ette amare bari duri lore don. Te jeredi por pedi sem bele iye mile morodo iye, mane mile morodo mogoddima ole guro onore siyot sunibar no don. Te ei siyot sere sere gabuccheunoreyo jebar no don, jiyuni nuo nuo hocche, hocche gabucche guro. Hittey siyot jebar no don, oi pare tara mentally honokkan mane morally mentally honokkan effect o pare. Mane honokkan aro harap harap iye jinis hoda batta hobolo goron. Mane for example, mogoddima ole malen mile morodo issue, extramarital affairs ole malen se theory bak, bek pijor bak, michri ababor, bekkani hi age hi nei, bek mane hoi pebo begeye baj tegeye baj. Ei sotte mane gurogunore aro hocche mocche gabucche gaburire se mogoddimat jebar no don, milonne hona, bana buro buri, jiun buro oyon manuj mane porbab oyon, tara jande ai se mogoddimanit. Te hoyekkani je sur golle, satti dile, honokkan sigon sagon duj golle do se mogoddimanit do mane guroyo je pare, aro youth-o je pare. Te siyeni jana dorkar, guro aro youth hobanit jiyanit tara je paron, jiyottun mane honokkan tara sikke loi paron. Mane edikke golle e babotte satti pai guri tara hoi paron do para. Te hoyekkani je serious je issue age, senit do hono gurogunore allow no goron, jebaro no don. Te ikkunu law aro Chakma panchayat ikkunu dega jai. Ikko do mane jurisdiction mane odhikar hi age Chakmaunor. Mane hoyekkan case-ot ai. Sigon sagan case-ot bohuttegoi mile duri nejeye, siyen ar mile duri nejele judi gaonburo udo phuchchegoi, siyot gaonburo te solve guri di paribo. Hintu police thanat gele malen do iye obo, kidnap case-ot o di paron noi. Te ekko jurisdiction hubani agede sigon sagan duri tara buro burire bhat habi pebo, siyen hoi paron. Bond agreement di pebo, siyen guri paron. Bar sigon sagan tare punishment di paron, hintu ikkunu bor bor punishment dena tarar odhikar nei ar. Te ekko dega jai serious judi ekkan crime ole malen gaonburo member tara nije nije police approach goron, mane police thana idu case-ani transfer guri don. Aro Hoyekko pundik thanne sigon sagan mane jiune duj gocchon. Se dusibore akke duri no bojene mure mure pulis thanat mane hoi dibak. Duri ekjone bele iye bejer, powder bejer. Te sibere direct warning no dinei, ibe hi guribo de? Porbalitto mane edare no bojene hi guribo? Pulijore delo jani. Besara jon pulijore jane lo bele hi guribak? Se gurib dukkebo fine de de, belo fees de de, ses aro gurib oi jai bele. Akke duri mane tare warning dena siyan mane dorkar age mui bujong. Te mane honokkan punishment dile, sasti dile, agedi mui dikkonge, iye mui class 3-t 4-ot elunge lokkene. Class 2-t parapang elunge. Sekke huro sur gocche de ekjone, huro sur gocche, aro iye cycle ekkan sur gocche, madam-o cycle-an. Te sibe ta bebo mane pitte de, hono jone no pidon. Ta bor bebore pida baji don. Hitte agedi mane hare pida baji didak, jiune buli bondo siune pididak, aro tara sodossune. Sodossune hitte mane ebe revenge bodla loi pare, hena suji pare, hena bani thebo. Te marode hi guribak, sokkun bani don. Sok banine sere sere pidon, siyan ejo dega jai. Te dosibo judi mile ole, mileune mane miline mili pididak, mane morodor pidibar sikken mane hissu odhikar no elo. Te ikkunu do hoyekkan punishment je mui hongor, jeda bade garana, guli marana, siyani do mane ikkunu prai nei ar. Bana public sasti don, maran pidon siyani age. Te aro time onusare Changmagunor bek hiju ikkunu buduli jeyegoi. Buduli jeyegoi ikkunu mane gaonburo member murubbi idu no jeinei ikku hi goron, hudu police-o idu akke jan. Te ikkunu dega jai gaonburo idu geleyo sere sere mane dega jai partiality. Hiyore bugo saj, hiyore pido saj goron. Mane tara sodosse ole malen hom sasti don, onyo manuj judi ole malen sale bej guri sasti don. Mane ekkan unlawful punishment hongotte ai. Duri agedi ek dagi iye bijidak, botta pada, mane hani bijidak ai. Ama adamot hani bijiye mane dhora pocchon. Siyot hi hocche, gaonburo aro hoyekko gabucche sibere moj guru pide para mane pitton. Dum, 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 dum pitton. Te aro tarare fine docchon. Hodok? 30,000, 30,000. Mane tarare 12,000, 13,000, besara dagi bhat pani nei. Guru biji, jaga biji, sagol biji, han baja, sona tham, iye, bondok dinedi hi gollak, tara fine-un burilak, siyen unlawful punishment o hoi pare. Te se tengaun hi gocchon? Tara tara bak gocchon ul. Hono do se je gaonburo murubbi, tara tenga mane iye penalty lon, punishment don. Te se tengaun hi goron? Tara tara bak goron, tara tara han. Te siyen do hono somajotte honodin hamot no lagan. Te hoyekkani jinis change ona dorkar. Change hoban ona dorkar, judi victim-o sigon guro oide oi, sigon mile so. Te ingle nahi 3 mas, 4 mas agedi je Arunachalottun ikko video viral oyede, mile sobore bekkuno mujungot bojene boje buro manuccho hi gocche, hi no gore, hi degeye, hi no degeye, bekkani pijor gotton, michri abo, michri abo dokke guri. Te siyani mane hoyekkani bondo gorana aro bodolana dorkar age. Mogoddima oleyo, mogoddimat sasti dileyo, hintu hoda je bad bijer age, ere ere sulle sulle, siyani mane Changmagunor bon gora puribo, especially hubanit, jiyon nahi sigon guro, sigon guro involve agon, mane sigon mile so iyot, sigonore tarare baja puribo. Te honokkan judi sidikke oide oi, Changmagun mane ikkunu time-o loge do bek bodoli jar, hintu hoyekkan mane hachchek Changmagunor bodola puribo, mui siyan bujong. Te itturai mane ei hodan ekkani ai sat prokar punishment. Jurimana, iyot sigon sagan fine dibedak. Jurimana anot iyot sigon sagan fine dibedak. Hani? Tenga dibedak, sugor dibedak, huro dibedak agedi. Mane sigon sigon sagan fine ai dibedak. Manjore bondam urile, honokkan harap ham gurile, manjore mije mije nuksan pele dile, siyot iye rada huro di pebe, ba sugor di pebe, cash di pebe, sigun somajjune bak guri hedak. Adi. Ikkunu mane iyan mane hommo dega jai, suna jai, hintu ikku hi dega jai di, mane sugor hande ikkunu hattun bou dilegoi. Bou dilegoi mane sugor di pai. Rageleyo di pai, no rageleyo sugor di pai. Mane siyan sugor ole ole aro sere sere hoyekko tenga magon. Te iyani mane judi milebo loi morotto raji thande oi, milebo yo loi, morotto yo loi, te siyot do hono sugor lona aro tenga lona mui siyot hono ekkan hissu logic no degong. Te se tengaguno mane siguri baj guri tenga lona, tenga mari hana siyano mane gom noi, iyan mane bondo gurileyo ekkana dol oi. Gurib dukkiunore aro mane gurib dukki no banana. Te ei gaonburo member tara jiyani goron, tararo siyani unlawful act, illegal act, illegal mane unlawful act-o dokke tara hamaniyo. Mane gurib dukkore suji suji hana, mane fine bor bor guri fine lona, tara hono authorized noi. Mane sedok, e sekken gorana tararo gom noi. Mane hoyekkani iye bon gora puribo. Te iyan do dol age. Bond agreement lona, mane idikke no guribar, no guribar guri, iyano je dega jai, suna jai, horokkan harap ham gurile, mije mije bodnam gurile, jiyani sigon sagon duj gorede oi, ekka dangor duj gorleyo judi siyot milamili goronde oi, victims-o loi, offender-bo, dojibo loi, aro iyebo, jibe duk peye, sibe milamili ole bond agreement di pare. Siyan ejo dega jai, iyan thik age. Te e bandalano duri iye ekjonore hoyon de ai, tui bhat habe hebe, buro burire, iye, burire bhat habe hebe, panchayatore bhat habe hebe. Ar tar judi tenga poje no thande oi, sibe hinguri bhat khaibo? Hintu siyot dega jebo tar dujchan hom ba. Bor duj gurile do tar sasti pa puribo. Uni? Te siyano thik age. Buro burire mane bhat khabana. Duj gocche henellai, mane poredi te se horochan dore, mane hiyo jone singuri duj no guribakkar. Te marpit, sigon sagan mane sasti dina hanot duri utboj, dannange, dannange iyet mane madit sajura bajinna, mane hoyekkan punishment siyani thik age, accept guri para jai, ejo dega jai, suna jai, iyan ejo suli age Changma somajot. Iyan physical punishment suli age. Te e 5 nomboran do mui ejo jonomot mane noyo sunidung, ejo noyo degong. Iyan mane ijjot mari daga sibere. E dereno seredi jana, sat polla ujamuli gorana, te e dojon hi guribak victims-o nole hono ekko mile bije, puro bije habor sugor loi mada sire ugure gadine gadi deren sege thedak, e dereno seredi se manuccho je pedo, manje mujunge siyani guri pedo. O ma o guri tamare dagi pedo. Ikko do mane siyan dega no jai ar, bon oye bul, sunayo no jai ar. Tumi sunjo na no suno, sen comment guri pariba. Te iyan do mane ejo dega jai. Sul tin palak guri habi don. Mari mari loi beran, adame adame loi beran, dul bacche bacche loi beran, nije nije ho pai, iye gore. Te iye loi berade, loi berade podot manje lak pele pidon, maron. Te iyot partiality hi dega jai de? Duris sur gocchebo, ibe duj gocchebo, gurib oi, osikshit oi, tare bej, bej guri mane iye goron, mane sodor no oi, ta hudummo mane bor manuj noi, hintu hudummo bor manuj thele tenga bola majon ole idikke bor bor sasti noyo pan. Duj golleyo gaonburo member murumme se dosibo indi bajon. Iyot mane e sattiyan dega jaide, bettun bej hona paide gurib osikshit manuccho, jar mujunge sele nei, pije sele nei, den sele nei, bang sele nei, e se manucchunore bej ei guri ei bor bor sattiyani tarare bej don. Tin palak guri sul. Te iyan ei guri huro haja tangei dena mui dikkong. Ejo suli age adamot, mane townot do siyani nei. Serebo mane sulan mile ok morot ok agedi sere sulan more didak ere hul guri duj golle. Te iyani do ejo fine lona ejo age, bhat habana bond agreement, social boycott do degayo no jai, sunayo no jai, tallo hoda patta no hoi uri, outcast guri dina, siyan dega no jai. Te ajol iyan do jeda bade garade, iye sunayo no jai, ejo mane suna jiye dega no jai. Hintu mane sunyo hoda, ikkunu, 200 bojor age, 150 bojor age, iyani odo ai. Jini nahi bej bor duj danda guribak, dile dile iye guribak. Te sigunire jeda bade mane gare dak, mare fele dak. Iyan do bekkune hobor po. Mile case ole mane honokkan hoyekkan case-ot gabujje gaburi, hocche mocche gabujje gaburi sigon gurogun. Siyot mili no pandoi, suni no pandoi, honokkan tara mentally hissu effect no oi para, harap jinis no sunon, no sigon para guri. Karon mile issue, mile morodor judi issue oi, por power issue oi, mane bekkani hinguri hi pejor goron siyan thik nei. Sotte gurogun siyot jei no pan. Te ikko do bek horbo, Chakma panchayat aro law, ikkunu law bore bej manje important don. Sigon sagon case-otte mane panchayat jan, bor bor case ole mane gai gai police thanat idu lungon doi. Te iyani ai, mane jekkani mui iye sunyong, mane pocchong. Ei sat prokar mane agedi Changmaguno idu punishment elode. Te aja gorong tumi hoyekkan nuo nuo information peyo bul, ei video bo toma somajje logeyo share guri pariba. Te hono jone hi sunyo, tomar opinion hi, hi gorana dorkar, mane siyeni tumi comment gurinei hobariba. Ar iyottun hon sattiyan bej, hon sattiyan bej iye duk de, siyano tumi comment gurinei guri hoi pariba. Mui jibe olode bekkani je sil mela he he morana siyano duk obo. Iya me suk obode. Ekko be olor nei ar bel. Jeda bade aam baje dile yo duk obo. Hochar loi, gora loi serettun tanile siyano duk obo. Jolo marine tange dile siyano duk obo. Ar jeda bade gare loi iyano duk obo. Iya, iyan suk obode. Te tumi hi babo siyen comment goccho. Oye video bo iyot thum gorongor.